Umasipala owambethwe zingxaki wase-OR Tambo ekwiphulo lokulungisa ukuhlala. Ngapha komnyinge wama-65 ekhulwini baphila phantsi kwentlupheko. Ukunqongophala kwamanzi nentswela-ngqesho zithe gqolo kule ngingqi. There's something that always bothers me, particularly in the international world, but also here. When you talk about women and business and all that, people start saying, oh, microfinances, micro this, micro this. What's micro about us? What's micro about us? We don't want to end at micro. We're not micro at all. So we want to be in business, not micro. Isebe losebenziswana ngoqhogwano ephondweni lithi uyayondelelana umcimbi wokulwa norhwaphilizo kulo masipala. The Premier requested the President to sign, issue a proclamation for SIU investigation, which was done, and 2 officials have since been arrested as a result of that investigation. Umanyano phakathi kwesebe lokusebenzisana ngoqhogwano nelezizwe ezimanyeneyo lithi lensebenziswano iza kuqwalasela oomasipala bezithili abakhethwayo ukuza nophuhliso. I-OR Tambo eMpuma Koloni, iWaterberg eLimpopo ne-eThekwini KwaZulu-Natal. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndisemthatha.